Seqineq, kialaaq alianaassuarlu. Aasaq taamaatillugu allanik pitsaanerusoqarunanngilaq. Allanngupallassinnaasarporli. Tassa kapilerpaangaajuna. Isumalunnarsisarpoq. Ataatsimuulillaaraangat ipianngunarsisarpoq. Taamaalineranimi anersaartinnagu naapitassaajuartartut ippernat minitaasanngillat. Soorliuna ippernat kapisineranni ungillerisoqalersartoq. Ippernat kapisigaangamik enzymimik proteineqartumik anisitsisarput. Inuillu assigiinngitsuugatta assigiinngitsumik qisuariartarpugut. Taamaattumillu ilaat kiggerlunnerusarput. Kiggerlunnikooqaanga kisianni inersimasunngorlunga kiggerlussaarnikuuvunga. Naluara suna peqqutaanersoq. Naamik uanga kiggerlunnikuunngilanga kisianni malugivara, soorlumi aamma ippernat anginerusut. Taavalu aamma kiitinnikuugama aana aserorsuanngorluni. Ippernat arnavissat kisimik kapisisarput, taamaaliortarpullu manniliorniarlutik. Arnavissat ullut 20 missaannaanni uumasarput, aattoreersimatillutillu 200 missaanni manniliorsinnaasarlutik. Inuit assigiinngitsunik tipimik aniatitaqaratta ilaat ippernanut illinnarnerusarput. Siunnersuutilli ilagaat eqqiluisaarnissaq, kiagussimatilluni kemikaaliat ippernat nuannarilluagaat assigiinngitsut timimiit aniatinneqartarmata. Silalu kiakkaluartoq salavallaannginnissaq aamma siunnersuutaavoq. Tassa timip ilaata kapiteriaannaajunnaarlugu nuisatiinnannginnissaa pisariaqarpoq. Atisalli qaamasut aamma atorneqarsinnaapput, ippernat qalipaatit qaamasut takujuminaatsittarmatigit. Immaqa arlallit tusartarsimagaluaraat paaja ataasinnguaq pisimagaanni ippernat ingalassimatinneqarsinnaasut ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutippaat imigassartorsimatilluni ippernat kajuminnerulersinneqartartut. Allanilli aamma siunnersuuteqarpoq. Tassa siunnersuutigisinnaavara citronimik tanilluni, appelsiinani aamma, appelsiinani, immaqa aamma appelsiinani nerilluni. Unnukkut babyoliemik tanilluni. Babyolie tipaat sapertaramik ippernat. Taava citronit imermut. Tassa tarnutigalugit. Citronisunnittut.